mista á aldamótunum. Já, fyrsta markið komið hérna Óskar Örn Hauksson, ég vonum ekki alveg að kveikja að því hérna. Þú var bara frosin. Fyrsta markið á 28. mínútu. Já, já. Þetta var skemmtilegt. Óskar búin að gera sig líklegan hérna aftur og aftur. Skúli Jón hérna með sendinguna og þarna bara enn og aftur gal opin vörn hjá FH-ingum. Valkýr. Sendingu yfir á Finn Tómas. Finnur nær þessu, vel gert Finnur. Já, já. Finnur kominn hérna og Mark. Já, já, Skúli Jón Friðgeirsson kemur káringum í 2-0 hérna með þetta vel gert hjá Finni Tómasi hérna. Já, algjörlega. Já, Skúli ánægður með þetta. Miðvörðurinn kemur hérna káringum í 2-0. Óskar Örn og Skúli Jón með mörkin. Já. Þetta eins örugt og getur verið.